Good afternoon. Miyerkules, medyo biglang minauran tapos mainit. Ingat lang tabi ha. Ang pagrespeto mi naman sa lambang miyembro kan familia. As in, paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa taho kaining pandemya. Our Mother Perpetual Help Novena, tabi, taod-taod, magpasalamat lamang kay Mama Mary. Alas 5:15 live po yan sa Samuyang Istasyon sa DCGB. Our Mother Perpetual Help Novena. Di po kita magpuknat nin panarig sa amang Diyos na malampasan ta na ining pandemya, magkaburulong na po an may COVID. Asing kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud, daiman po kita maulakitan. Imagamit niya to ini sa karahayan kan kagurangnan. Sundo kitang alas 5 nin pagkahapon. Number daw tabi, mga taga-Ligaspi, ang number ko 0961-759-0888. As in sa Globe, 092601560020. Kwan lamang, sige, ma-inspire man kita lamang tabi sa Bicol Target, ha? May paradangog man gayud kita man dyan, pati na po sa Albay District, sagkod sa Daraga. Sa bilog na pong probinsya kan Albay, asin Kabikolan, supigabot kan sa muyang puwersa sa AM Band on air. Kay na hapon, lalo na dyan sa mga taga-Catanduanes. Online, live man po kita worldwide, digital, full, high definition digital broadcast. Worldwide, DZGB News Online. Sagkod sa YouTube. Katuwang ang persa, Pading Jomar, kumparing al, kumpadreng Jim. Ads Buda si Luen. Sa Manibela, si Henry de Boy Mata. Technical control. Uy! Talaga. Eto na siya. Sinasabi ko. Andito. Paguna mo, amigo, so mga intelligence ko duman sa Sorsogon, nasi ripang katabi man eh. Kumakanigar sa ko. Sorsogon. Agabot duman sa Linderos. Marayari, tabukas naman eh. Buda, igwa ka na kaso bakuna. Alagi ka. Pati so, dyan sa COVID opsin. Pfizer. Manuel Tutanyez. Kamakanigar sa ko. Manity in the house. San sa ko yung favorito. Hindi, wadi. Mestizo. Matindi ang mixklada kan sa iyang dugo, ano. May diit na an composition kan dugo ni Manuel eh. May diit na pagka German. Maray nga ni tadaing shepherd. May lahing pagka-Aliman. Pagkatapos igwaning pagka Briton, yugon mo royal na royal eh. May pagka-Briton. Igwang date na pagka Afghanis. Medyo surusubalter eh. Afghanis. Co-founder siya kang ISIS. Manity in the house. Sa kuyang co-pilot, siyempre sa newsroom, sa Paragos pong pag-subaybay kan mga istorya sa lado nasyonal, buda internasyonal, Sumada Lokal News Director Edwin Peralta, and siyempre Padagos man ang monitoring man ni News Manager Mardela. Sa production, si Angel Mustazan, sa muya pong Anghel. Tandem mo niyan sa IT, sa full high definition digital broadcast. Si Arven Buda, si Richard.
Arven and Richard. Ako po si Pio Fernandez. Makagulo-gulo. Gitabe. Ay na hapon. Ano lang daw, pwede duman, ano oras man duty mo? 6 p.m. ha? Ang duty mo aga. Pwede lakaw-lakaw man, duman tayo sa Hans Retro Diner, pwede ba? Sa Daraga, sa Ilawod. Araw kayo ning medyo malipot-lipot, pwede duman so, ano yung batsoy, ano? At tapos may lumi. May mami, sinasabi ko. Sabi nga ni Kong Joey, duman sa iyang post sa Facebook, ang siram na bako, tsamba. Yan, Hans Retro Diner. Yan, dyan sa Daraga. Manny is the general manager. Ege, hindi naman man yan, no? Lamig-lamig pag after office doon kayo sa Hans Retro Diner sa likod sa nakan Daraga Bakery dyan sa Ilawon. Okay, bueno, buong karasan niya to ang istorya dyan sa palibot nakalinyaan sa kuyang duwang kumpadre Padingal hali dyan sa luwas. Kumpare, marhay na hapon. What's happening? Yes, maray na hapon. Pwede nag-orana. Then, ako sana orana tunay, kundi biyaya. Uran biyaya. Roger to that, pwede. Siram. Ang nagkakampirang sektor digdi sa Legazpi, hali sa Cubicol. As in, dahil pangani natatapos ang ibang sektor, igwa na naman kinakatagama para sa food packs. O niya na maabot na Disyembre. Ini ang kinonfirmar ni Congressman Pido Garbin Jr. sa pagkipag-oron niya sa mga coordinators kan lambang barangay kung saan plano ining Cubicol na magtaonin mga food packs intirong harong pare. daing palain. Daing palain tanganing daing makuluran ki politika. Gabos tabang. Gabos. Oh. Sabi kang kurang kung gabos, talagang gabos. Oh, may maski puro paano igwa lamang. Igo lamang kisiguradong Paskuhan. An magawgaw mismo si Kong Pido. Kung bako na siya, dahil naman kakayahon gabos. Oho. Basta may kada barangay, ingaon niyang makabisita siya. Baka si Rip lamang. Mahiling lamang kan mga residente man na talagang yaon ang seryosong pagtabang kan ako Bicol, disdi kay Topa, mas ganang politika, yaon man talaga ang pagtabang kan ako Bicol. Iyo baga, iyo na pinagsinasabi. Bako baga mani, di ba? Aramon nagangalas kita sa iba na paano nga eleksyon na naman nya kung haputon ta sinda natapalan kon eleksyon bawal magibong karahayan Iyo baga o kung igwa ng malalamos na tao dyan sa kadagatan day palan ililigtas ta eleksyon gutom na ang tao nagtao kakipagkaon eleksyon Mariusip na ipaman baga ang line of thinking kaniba. Okay, sige. Anyway, tabi pa di, ang sabi niya, mensahe niya sa mga coordinators, dapat gabos, i-update ngayon indo sa mga arong, kumpirang arong, kada pamilya, dapat igwananggad. Yo. Na maresibingon niya nakapaskuhan. Pero pa yan pa di kan ongoing bagangon yan. So, payout man duman sa iba-ibang mga barangay, sa mga senior citizens. Yun na iniso, tuga ba ka na Cubicol, na talagang tatanawan na sa senior citizens, tiga 3,000 pati. Yan. Kaya ngunyan, pig-distribute na yan, may mga schedule kada aldaw, iba-ibang mga barangay. Yes. Kaya ingwaon ang gad na intirong mga arestadong senior citizens, magkatarawan, apera pa yan kan sutupad, may tupad pa. Yan. Sa aga, bisita daw si Dole, Secretary Sylvester Bello. Wow. At mahampang man si Secretary mismo sa mga tupad beneficiaries. Adya sa Albayastodom, with Governor Alphonsus Bicharaman. And sa Biyernes,
So mga senior citizens naman ang naka-schedule digdi sa Albay District dyan malagiteripon sa Albay Astrodome. Inot naman ba kanis sa transport group, hindi ba pang mga sektor, piguloy-loy ang tabi pa ning at least ngunya na kapaskuhan maging happy man lamang ang sa indang pagsilibal kan kapaskuhan mas kiniit na bagay hali sa puso man kan ako Bicol. Digdi yan kumpadreng Legaspi an enot mo ng Bungkaras. Legaspi an primero Bungkaras tabi pa No arin ang target ano? Dahil pa man kay fix na aldaw basta ariglar na unyan sa mga records muna kung kada barangay pirang household siyan tangani na allocated monitoring tangani pa niya o na may nag-arabot ng truck na food packs. Ayan, big ready naman talaga para sa distribution pag-abot kan Disyembre. Ayun, so ining duwang sarong simana na sana eh. Aha, iyo. Kaya okay. talagang siribot-sibot naman pa Okay, sige. Anyway, yan mga update di sa lawas, with ako Bicol, Alaw Mario, DCG. Thank you so much kumpadreng madali sa na pading gym ta korporata ining sa tuya manadit na pagpan sa mga kababayan niya to hindi ba paanong ako Bicol bako man sa pagkuan man because talagang estabilisado na institutionalized na yun sa pagtabang dain naman nga ipig para tulan bagayan kan mga yaon diyan sa ako Bicol nara Congressman Garbin nara Congressman Saldico yan na nagpara sabi bagang ngaya, eleksyon pa yan na naman baga ngaya. Anda ini na nasasabutan, eleksyon baga o bako mani, year round. Year round ang pagtabang kan ako Bicol. O, bagyo, tugakan bulkan, landslides, o maski daing kalamidad, kami testigos kaan digdi sa DCGB, taan mga minadaralagan digdi, i-refer mi nga ni isa ako Bicol kun suwak duman sa criteria. Sabi, arog ka iningon yan. Sabi nga ni ibaga ka ni ba, ito nga iso sa report baga ni Aldapigo ko niya ko, igwa mang girarainin minati, paano nga yung eleksyon niya o na naman, nagpaparamdam na naman, kaputa sa inda. Natapag eleksyon, bawal ang paggibunin karahayan, kung dahi ka man magibunin karahayan, ay daw ngayon sa mga araw kayo ni bako man pinagasabing damn if you do, damn if you don't. Pero diyan sa ako Bicol tabi, ay naman hindain pigaw para patulang pataan an ako Bicol is now an institution. Kumbagay DSWD, private sector, ano man tao na. Yan na po, dyan paano ipinundar, ito naralate Congressman Rodel na Batocabe. Nagtarabang sa Congressman Pido, napadakulaon iyan, sa Congressman Zaldico, pagtabang gabos, pagresponde kon igwang mga pangangaipo tulos after calamity, the shortest possible time, minaorganisar nin team na mataunin ayuda tulos, pangangaipo, pag-clear kan mga tinampo gabos. Yan. Diyan nagpuon, sagkod na nakaisip na lumaog sa mainstream government sa paagikan na pag-entrada as party list with the aim na mas pang mapahiwas ang pagtaong ininin serbisyo sa komunidad. So itong susaindang pinuuna na pagtabang, pigbalusan man po kan mga Bicolano, ninda kulao na boto, nag-florisinda sa political arena. And true indeed, pakalaw ka na Bicol sa political arena, naghiwas pa susaindang natatawan nin tabang, tao yun na nga ni iyan baga, using the influence kan sa indang opisina, nakakakonektar sinda sa man iba-ibang ahensyas di gobyerno, it being the fact na sinda po ang Congress, sindang mga kongresista baga, under the Constitution, diyan nagpupuon ang pag-budget. Sinda aram ninda kung piraan budget kan DSWD, kang DOLE, kan DOH gabos. Now, kumo aram ninda iyan, igwa sinda nin poder, taaram ninda kung saan papadumanon itong mga
budget na ipinaglaog ninda, pinagpropone rinda, isininda yan. So kaya, dahil man nakakasayuma, ining mga ahensyas di gobyernong ini na kung sinda minakonektar man para sa pangangaipo kan mga kahimanwa, nare-release man tulos ang mga katabangan na iyan. Araw kain bagang doli tupad na antabi. O yan. O ni naman na pag-distribu digdi sa Legazpi kan mga food packs. Di pa baga ka ito ka nakaaging taon nagdi-distribu na baga iyan. O anong maraot tabi ka iyan? Na? So, yun na nga pinagsabi ta. Na maski puro pa eleksyon ba ko, diretso po yan tabi na pag mautnan kan ako Bicol as compared mo man sa ibang mga grupo dyan tabi na dahil mo nga niisi na nagpuroon-puon pa man sana sa pagpundar sa pagtabang yan. Kaya yan po sabi ining na Disyembre ma-distribute yan ng mga food pack and gabos daing palain. Yan. And gabos yan, households sa siyudad ni Legazpi. Gabos po sinda, daing palain, daing kolor. Diyan sa igibuho na pagdistribo nin mga na papatos-patos lamang sa mga households digdi po sa satuyang siyudad. Saro pa man bago kita bago kita mag-commercial, pwede pa? Si Pading Jim ngo na diyan sa luwas. Kayang-kaya, tamang-tama yan. Dumang kita sa Tercer Distrito kan Albay. Kumpareng G, marhay na hapon, go ahead man tabi. Yes, marhay na hapon tabi, pade. Duro dalagan na bagsakan uran. Sa mga dagdag niya itong bareta, daipanin ka familia o kapilido na salida sa naghadan na post na kandidatong para alkalde sa Banuan kan Hubilyar, si Dipontong Mayor Boy Arcangel. Oho. Tandaan nagdalagan ini sa kargong alkalde, pero nasa independyente. Yan. O yan, hapot si Sayan pwedeng isalida sa ibang kanan mga aki na incumbent, sinday Mayor Brandy Arcangel, Vice Mayor Yorem Arcangel, parehas may kinabibilangan na partido. Yan, primero kumbaga sa legal na hororon, pwede itong salidahan ta independiente, daing na partidong na kakaapil siya. Ka-entra. Okay, sige. Tapos na substitution. Period na pinaghalaan ka na COMELEC. Ngunyan, naghagad nin legal opinion sa COMELEC National Office and Familia. Nyan. Magin ang COMELEC digdi. The first time ini na nangyari. Iyo nga ni baga supig tataramta kumpadreng Jimmy. Very interesting yan na sitwasyon diyan sa Hubilyar post independiente binawian ng buhay. Pagka-alkalde kandidato. Then so nagsusurunod na kandidato pagka vice mayor dan post man tabi paring Jim post man ang nagkakandidato ngunyan pa so incumbent mayor ba? Konsyal. Incumbent mayor siya, nagkandidato as vice mayor. Tama pa di si kasi si Jorem. Ang mayor ngunyan si Jorem bako? Ang mayor si Brandy. Ang mayor si Brandy, okay. Ngunyan incumbent. Ngunyan si Jorem konsyal ito. Madalagan konsyal. Madalagang konsyal si Jorem. Si siya nagkakandidato ngunyan na vice mayor. Jorem. Si Jorem. Okay. Si Jorem ang madalagan ngunyan na mayor. Ngunyan, bakante sa pagka-mayor na kandidato and post, di talagang daing kandidato. Daing kandidato, pero an pwedeng mangyari, ka-affiliate talaga. Pero ang duwang aki na incumbent ko niyan, dahil man pwedeng isalida. Independente nga ni Sukwan. Independente. Kaya, iyon na inisupig sabi ta, kumpadre, na
pwedeng mangyari na pabayaan sa nangaraw ka na sitwasyon. Total ano post man sa pagka vice mayor ba ko? O di sarong boto sa nang kaipuhan ni Jorem ano? O sarong boto sa nang kaipuhan, gana na siya as vice mayor. Pag sumpa niya as vice mayor, tabakante so pagka-alkalde daing nagkandidato, maasumir naman siya pagka-alkalde. Iyan, kung iyo yan ang iluwas na opinion ka National Comelec. Yan, oho. Iyan, pigahalat. Oho, sige, Kasot sige. na wala pa man resulta tabi, pade. Oho. Kung ano ang iluluwas na legal opinion kan Commission on Elections. Oho. Central Office. Tabi Oho. pade. Pero, umabot man ang eleksyon, tubalota, taha, posible, iyo na ito. Ianda darahon, kung siya magsalida, sungaran man giraray kan gadan. Tayo na so nagka-imprenta naman. Aha. Okay. Wala, dahil man ki problema, kung mga masala o kung ano, dahil naman, so dati man giraray anda darahon. Sumaan problema na sana, so isa sa lidang persona. Yan. So Ayun nagwala na pala, halatunta. nag-official ng query so familia. Opo. Okay, so grupo na ang Arkanghel sa politika, ano? Okay. So iyan tabi pa de. So abo dahil pa na ilalawag sa Musolio, dahil pa data po, so lalawagan kayo ni Diyan dahil ni isa Ligaspi. Kumanduman sa Obiliar. Sa Ligaspi ang na Mosoleo. Sige. Okay, so yan tabi pa de mga follow-up. Jimmy na salita di si GB News. Salamat kumpadreng Jim. Yan, pigsusubaybayan pa nun niya to ang sitwasyon na yan dyan sa Ovillar, ano, ha? Sige. Pareng Jomar, standby muna. Oras Pilipinas, 4:31. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Dove Ultimate Repair, the ultimately free with even-toned underarms. Sandig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with Immuniplus. May tulong proteksyon from vitamin
vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung sa Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Dapat piliun, mayong digda ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, hulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc, ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitazinc na
mula sa Oral Daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marahay niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabus may marahay na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kap J. Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Yan. Na. Tunay na. Eto na. Christmas na. Kumparing Jomar, thanks for waiting. Good afternoon. Salamat, Parigpio. Hello. Go ahead. Hello pa na. Yes, go ahead. Roger on at salamat Parigpio sa dagdag na bareta. Dakol na mga kriniar na pwesto o posisyon ang sanggunian panglungsod kan tabako sa mga para sa empleyado. Alagad daiman ang mga ini nahihitnuan. Ini ang nagluwas matapos na kasubago sa regular na session kan sanggunian panglungsod kan tabako. Naghagad ang sa Human Resource Management Office, pati naman ang City Planning and Development Office, ning mga kadagdagan na mga empleyado. Nagluluwas na inapot ni City Councilor Raul Burion ang SRMO na si Bin Riosa na kung sige na naman ang haragan ninyo mga dagdag na mga plantilla position. Nakuha na nga niya kaming giniribo. Dahil hindi kakagang kita ho. Hindi pigpipilapan. Dahil man yan mga tao. Oho. May pondo, may sweldong alokado dahil tao. Yan. Ano nga yan nangyayari? Ngunyan ngayon, na naman niya, maharagad na naman niya ka mo. Hindi mga dagdag na tao. Pagkabag yung morsin ka, dahil man na tao. Dahil maning empleyadong ililaog. Roger Ronald. Oho. Dahil na isisimbag na SRMO, kung kaya susub kay City Councilor Raul Burion, pagurula yung tadong ngayang maraine yan sa mga masunod na aldaw susunod taman ngaya sa mga mandatong mga plantilla. Giniribuhan tangan, may mga pondo pati naglulos, puro na sa savings ang pagtapos ng taon, milyon-milyon ang savings. Pero yung kitig sa swelduhan. Pero iguan ng plantilla posisyon na alokado. Roger Ronald. Tapos mahagad na naman ngaya, ang nahihipnuan sa mga more messenger, sa mga administrator. Oho. Pero sa mga importante nga siya Daiman, Isus Mariosep mo na. Oho. Sinabi ni
Kagawad Burion, nadain niya ini pigmabasol sa administrasyon ni Mayor Crisel Agman Luistro dahilan ta aram niya daa na si Mayor idiligar iyan dyan sa mga tao kumbaga i-deliver sa wisdom Iyo. kan mga tao na naibugtak dyan. Oho. Kasi nan mga tao na sana ito, ang dapat na mag-feed kay Mayor, kan mga dapat nagibawon. Yan. Tadain naman dain naman magma-micromanage kaan si Mayor Crisel. Ibinugtak niyan mga tao diyan por sobreta sutiwala buda so pagpungsyunar kayan sa inda naman na deber iyan. Oo, naglalawas na kung si Mayor pa ngayon, ang problema ninyo. Di ba? Dahil nagkikwa ni kasimbagan, kung kaya sinabi ni Ruborion, kan pagkatapos ng session, hinapot ko siya, sabi ko, anong plano? Pagburulayan ni Girari ngayon ita, dahil man pwede ngayon arugan, sige ito sa nang create na position sa nang ngayon, dahil man natawang tiglalaad, may pangsweldo. Talos ngayon, puro na sa na-savings sa pagtapos kang taon, dakulo na savings. Nagabat ko tanang ngayon, nagabit ano ko dito sa iba? Oho. Na kwarta. Tama. Kagawad Burihon. Pwede ko itong nagamit kung tana sa iba pang worthwhile community social projects. Ano? Tama yan pa rin. Kaya sinabi ni Bata, baga last time na ni Kagawad Burihon. Oho. Tapos na lamang ngayon, kumaritar na maritar na siya sa politika. May plano na. May plano, pag-isipan niya na. Oo. Maritar nga ako sa politika o sugabos niyang binurugtag media ng posisyon dahil ang mga kinahilingan. Baad dahil yung nagkakwalipikar na aplikante. May posibilidad man. May posibilidad. Kaya lang dahil makinaipapaliwanag digdi sa sangkunepang lungsod kung ano nga rason nga tarong kayan. Yan. So, iyo yung tabi pa din, ang sarap-sarap pagurulayan kasubago sa regular na sesyon kung saan niyan pang lungsod dyan tabako. Pero inasigurar ni Kagawad Burion na itong tigaagad na mga plantilla positions naman, itatao may ngayayan. Yeah. Ipapasar may yan. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa mga dagdag na istorya. Kumbaga man agad man, tama man si dating kinatawan, ngunyan City Councilor RB, si RB Borion, si kinatawan Borion, City Councilor Borion. Para pa-crear nga kita ng plantilla posisyon. Tapos man ido pigipilapan, o sayang supig alokar duman na pundo kan gobyerno na pangsweldo, dahil mo na po ito pwedeng huguton. Pagkatapos kan fiscal year, ang mangyari kan savings. Kung nagamit ito sa ibang proyekto, naku, paano na? Ay, nako. May pigpasabot si Mane. Tayo nito. Turo mo dyan na partikan bado mo sa may bulsa. Mariosep man. Iyo man sa na napag-urulayan tan posisyon na bakante. Mababakante nyo niya ng posisyon kang pagka-presidente. Isaybayan mo yan nindo talaga. Aber daw. Kasabi, makusog digdian kuan. Siyempre, Bicolana, kanta na yan. Akseptado. Aber daw. Kung hilingot ta, sige, text daw ka mo. Disena mo ba yan nindo? Puda, nata. Yan. Bababakante baga ang pagka-presidente sa 2022. Igo kitang napapalaban na Bicolana. Igo ang napapalaban na taga Norte. Igo ang napapalaban. Si Lacson taga Sain. Manila ba yan? Igo ang taga Mindanao. Igo ang taga Norte. A ver. Ano ang rason? Ano ang rason? Sabi, kung budak nata tayo. Sabi, ini kon lang this is part of democracy. Hello, good morning. Good afternoon. Hello, naputol. Naputol yung tawag. Tabi ano ba ya? Iyo man sana an pahit.
Aha. Ay maray na hapon kay Sir Nong Nong Meat Shop. Good afternoon Sir Nong tabi. Kumusta na kamo diyan sa Nong's Meat Shop tabi ano? Sabi kan Saro, basta kita BBM. Anong gusto mo kan BBM? Bicolanang babae? Sabi ni 5653. BBM, okay. Sabi naman ni Saro, kay Lenny po, Bicolana, may respeto sa kapwa. Patas na, tigsaro na. Sabi ni 1995, BBM, 21, 21. O Isko Moreno, may Isko Moreno. Saro man. Ang pag-una ako susulid. Sabagay, this is the beauty of democracy man, bako? Nakaduwa si BBM. Si Isko Igwang Saro. Sinanalin ni Igwa. Madam Merly Caceres, good afternoon. Naka-monitor da sinda dyan sa oong lugar ninda si Madam. BBM po kami. Solid. Yugon mo an. Natayan. Lalaking edukado na Ilocano ang magana. BBM 1995. Baba, lumayas ka man eh. Manuel, big naglaog di sabot. Iba masupig tataram. Robredo. Yogon mo an. Nanalinis siya. Uy, baga. Natata medyo nag-abante so BBM. Medyo this is pure plain part of democracy. Let's respect tabi ang satuyang mga opinion, kada opinion ha tabi. BBM uyugon mo naan. BBM maneo. Lenny, ba humahabol. Nana Lenny. Ayong kababayan. Sabi di BBM, batang magmamanok. Engineer Mer, pumundok ka iyan. Uni man nasaro man ni 6328. Disqualified ka. Ano sayang binugtak APG? Uni man na. Maray na hapon dyan kay dating City Councilor Seloy Chan. Yan. Uda kay Junjan Chan. Yan, maray na hapon tabi sa Indong Dua. Sabi ni Seloy Chan, one more Chan. Igugrom baga ni Seloy Chan man si Junjan na Chan. Sige naman ang libot ni Junjan Chan. Alay mo, si Junjan Chan, iyo ang sumunod sa yapak ni Councilor Seloy Chan dati. Councilor Seloy Chan, midbid na mahigos ini. Nagsusunod an sa iyang aki sa yapak. Tabi? Maray na hapon dyan sa Indo. Igo pang Saro. BBM, non-vindictive, merong plataforma. Aba, this is interesting kung arog kay ni ang ini ang nangyari. Sabi ni Pading Jim, Team Bodaya ko. Bumbong Inday. Pading Jim. Ining Saro, 8219 Lenny. Yan, Nana Lenny siya. Okay, Vice President. 2998 BBM. Talaga. 5966 BBM. Ay, nakasaro man si Kwan. Si Bongo. Nakadali man si Bongo. Well, this is democracy. BBM! Mani, what's happening? Tabi, maray na hapon dyan sa imo. Sir, City Councilor dati, Seloy Chan. Kumusta na tabi, amigo? Buda si Junjan Chan. One more Chan. Kadalagan bagay ni Manis Junjan as City Councilor. Junjan at Chan. Di man ang kuha naman dyan sa mga barangay.
Good luck sa Indotabi, ha? Yun dyan. Sa mga maray na, kung kayo ni, mga maray na tawo, marayan kamautan man, sandali. Nag-apod. Aram mo what yaking money is? Ang paghuna ko, automatic, puro solid na. So, si kababayan, nanalini ang mariresibita. Nagkukunyan, nagpipika si BBM. Sa taga-Ilocos ako. Ana? Ilocos. Taga-Ilocos ka? Oh. Di ano ang sa imong gusto? Taga-Ilocos. Si BBM. Halo? Maluya kaya, nagputol-putol kaya, oh. An? Taga-Ilocos na. An Pente. So taga-Ilocos, taga-Norte. Okay. Oo. Salamat ni Maray, tabi sa pagpartisipa. Baka, kung man baka interesting, Tata Nems. Ang paghuna ko, overwhelming si Nanaleni. Oh. Very interesting, ha? Sinasabi ko sa iyo. Oy, dahil nido ko pagdagitan, dahil nido ko talaan, pagdoonan ni kung ano. Parte ni po ang kapagkuan niya to, sabi na itong social experiment. Total, we are in a democracy. Let the people speak, tabi. Oh, good one. Sabi man ni Engineer Mer, hindi man si Engineer Mer talaga, tunay man. Basta ako, sir, biglang Leko, Lenny, Kiko, Leko. Yung mga managado. So, saro, team PODI. Bongbong Inday. Ini naman, sabi ni Engineer, ako ngaya, team Leko, biglang Leko, Lenny, Kiko. Ini naman nasaro, bago naman da APG. Dahil pa kita dyan maabot. Tignan ko na presidente. BBM po, Sir Pio, uya ko sa birak. Gunmuan. At aday pa kayo ng mga saligas pingo. Ang Pangulo niya da Isko Moreno. Pero, dahil na kayo ng SP. Bukas sa programa mo, papiliin mo ulit ang mga texter mo kung sinong Pangulo nila. Yan! Pag gayon siguro naman nakikig ako ko niyan. Ta sabi, nasa Bicol kita, pero expected ta itong talagang ma-overwhelm. Pero iba At pitsi-pitsi, muna nag-iinot si BBM. Why? Ako lang ka, Manuel. Ika ngayon sa larin paano kaan? Kaya kung pakilabot ka. BBM! Wow. Something is happening, man ano daw ang reason behind ano? Ano daw ang reason behind? Well, interesting. Hilingon tayo. Adyan na nata. Nasurpresa kita kay ito Matapos sa pati sa oras man mga 4:45 na kita kay ito nagkuhan. Pero gulpiso nagkunya sa tuya. O di taon-taon po nga 5:15 dahil kalingawan So, our Mother of Perpetual Help Divina, pasalamat kita sa mahalay ng Santa Maria, buda sa mahal na Diyos. Then siyempre masunod News Direct Edwin Peralta, buda si Francia May Boras. Ako po, si Pio Fernandez. Salamat. Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Ligbisa na sa DCGB.